E muia ana ngā puna kaukau huri noa i te motu e ngā tamariki tokomaha i tēnei wā, i te mea rā hoki he wā hararei tēnei mō ngā kura katoa o Aotearoa. Nā konā anō hoki kua whakatū kaupapa a Waiora ki Tāmaki Makaurau kia ako ai ngā tamariki huri noa ki te kaukau mō te kore utu. Ko te ingoa o te kaupapa nei ko Whānau Swim. He wahine Māori e āwangawanga nei ki te toromitanga. Nā whai anō a Tracey Metuariki ka whakauru i ana tamariki tokowhā ki tēnei kaupapa o Whānau Swim. It's teaching my children how to be safe in the water is the main thing for me. He mea kōkiri ake a Whānau Swim e Waiora ki Aotearoa. He kaupapa whakaako ki nā tamariki me nā mātua Me pēhea te kauhoe kia tika? Arā hoki e āhei ana ki nā whānau katoa o Tāmaki Makaurau mo te kore utu. It's a lot of fun, as I said the parents enjoy it as well and it's great, great learning, great skills that every child in New Zealand should have and with weather starting to warm up I'm sure More kids will be wanting to get into the pool and into, into the beach soon. 150 neke atu tāngata ia tau ka toromi ki ngā wai o Aotearoa. Kei te hiahia te whānau kia whakaiti i aua tatauranga. We're learning um how to freestyle, backstroke, just in case we're in a bad situation, we know what we're doing. I only know how to swim a little bit. And is this helping you? Yep. How? Um, how to breathe and that, because I didn't know how to do that, but now he's teaching me. Hei tā Tracey me whai whakaaro nā mātua katoa ki te oranga o ā rātou tamariki. It's okay to seek advice and to seek help. I tēnei wā kei ngā puna kauhoe o te tonga o Tāmaki Makaurau te kaupapa nei e whakahaeretia ana. Engari hei tērā tau e hiahiatia ana a Waiora kia whātoro atu ki ngā puna kauhoe katoa o Tāmaki Makaurau whānui. Nā Paretawhai te karere.